Mga partners, 11 mga mujeres, El Yaman Rescue Santa Maria Police Station 7, junto con el Philippine Coast Guard Field Office, Western Mindanao y personajes del CSWD. Alegadamente víctima de human trafficking na un residensya na dueña si Pedro Brillantes ng Barangay Kabatangan. Report del Pueblo. Last June 9 at around 1 p.m., the combined element of operative of Police Station 7 together with members of the Philippine Coast Guard conducted rescue an alleged human trafficking, no, which is a violation of El RA mga víctima, edad de 22 años hasta 40 años. Estaba pa estos na Baguio City, Cagayan Valley y Pagadian City a segunta busca estos trabajo aquí na syudad. Mientras tanto, e transferí con el mga víctima na Heaven or Haven Women's Center para el temporario shelter. Report del Pueblo.